צו האלטן די גמרא דף טז עמוד ב', די צוויי פינטלעך, בערך צוועלף דרייסיג שורות פון אונטן, הכל שוחטין לעולם שוחטין, טז עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, זמן חודש'ליכע sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און הנגיד החסיד רבי קלמן ענגלבערג, לעילוי נשמת זיין טאטע ר' דניאל פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. געשטאנען אין די משנה, הכל שוחטין ולעולם שוחטין. זאגט די גמרא, ווען די משנה זאגט הכל שוחטין מיינט הכל בשחיטה, אלע חיות דארף מען מסדר זיין מיט שחיטה, אלע בעלי חיים דארף מען שעכטן פאר מען עסט עס, און די חידוש איז ואפילו עוף, אפילו א פייגל דארף מען אויכעט שעכטן. so ווען עס שטייט אין די משנה הכל שוחטין מיינט, פשוט מיינט עס אלע מענטשן זענען qualified צו שעכטן. אבער דאס איז שוין געשטאנען די ערשטע משנה פון די מסכתא, ס'האט שוין דארטן ארויסגעלערנט אלע מענטשן וואס זענען ראוי צו שעכטן. so אויב אזוי זאגט די גמרא ווען ס'שטייט דא הכל שוחטין מיינט עס אלעס גייט את הכל שחט'ן, אלע זאכן וואס מען גייט עסן גייט מען כשר מאכן דורך שעכטן, אדער וואס basically מען דארף האבן שחיטה. די משנה זאגט אונז וואס איז די חידוש? א פייגל. א פייגל וואלט דאך געמיינט, ס'שטייט דאך נישט בפירוש אין די תורה ס'דארף זיין שחיטה, קען זיין ס'פעלט נישט אויס קיין שחיטה. ניין, ס'דארף יא זיין שחיטה, הכל שוחטין מיינט אז מען דארף מליקה, ס'הייסט נישט קיין שחיטה, די תורה האט מתיר געווען די עבודה פון די פייגל איז מליקה, אבער נישט אז דאס איז שחיטה. חידוש איז אז מען מעג עס עסן, אז דער כהן מעג עס עסן. יא, so די משנה שטייט הכל שוחטין מיינט די מענטש, די שוחט, יעדע מענטש, יעדע סארט מענטש קען שעכטן, אפילו א פרוי האט מען געהאט, אזוי אויך הכל שוחט, דא הכל שוחטין גייט מיינען די חפצא, וועלכע בעל חי דארף האבן שחיטה, אויף דעם איז די ענטפער, אלעס דארף מען שעכטן אפילו א פייגל. זאגט די משנה ווייטער לעולם שוחטין, מאן תנא ווער די תנא פון די משנה וואס דארף זאגן לעולם שוחטין, אמר רבי רבי ישמעאל היא ס'גייט אזוי ווי רבי ישמעאל, די תנא האבן געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין פסוק ווען מ'גייט אריינקומען אין ארץ ישראל, כי ירחיב ה' אלוקיך את גבולך, די אייבערשטער וועט פארברייטערן די borders, די boundaries פון ארץ ישראל, כאשר דיבר לך אזוי ווי די אייבערשטער האט צוגעזאגט, ואמרת אוכלה בשר וגומר, עס צו זאגן איך וויל עסן פלייש, פארוואס? כי תאוה נפשך לאכול בשר, איך וויל עסן פלייש, איך וויל, ס'דא steak houses, איך וויל עסן פלייש, זאגט די תורה בכל אוות נפשך תאכל בשר, קענסט עסן פלייש ווען ס'פאלט דיך נאר איין. רבי ישמעאל אומר, זאגט רבי ישמעאל לא בעי, וואס איז די message דא פון די פסוק, וואס וויל די פסוק דא דיר זאגן? זאגט רבי ישמעאל לא בעי הכתוב אלא להתיר להם בשר תאווה, אז מען קומט אריין קיין ארץ ישראל קען מען שעכטן, ווען מען וויל האבן פלייש קען מען שעכטן, so אידן קומען אריין אין ארץ ישראל ס'וועט זיין א פארברייטערונג ס'וועט זיין א הרווחה, קען מען עסן פלייש, די חידוש איז אפילו נישט דורך א קרבן. סתם steak, א barbecue סתם אזוי פארוואס נישט? so כי תאוה נפשך לאכול בשר בכל אוות נפשך תאכל בשר קענסט עסן ווען דו ווילסט אפילו אן ברענגען א קרבן, ביז דעמאלס ווייסט אז ס'דא צוויי קרבנות וואס מען קען ברענגען בנדבה, א קרבן עולה און א קרבן שלמים. א קרבן עולה דארף מען פארברענען אינגאנצן, so מ'קען נישט רעדן וועגן א קרבן עולה, so מ'רעדט וועגן א קרבן שלמים, וואס דעמאלטס כדי צו עסן פלייש האט מען געדארפט ברענגען א שלמים, די חידוש איז גייסט אנקומען קיין ארץ ישראל קענסטו עסן אפילו אן קיין שלמים. שבתחילה ווען מ'איז געווען אין די מדבר נאסר להם בשר תאווה איז אלע סארט פלייש געווען אסור, נאר געווען מותר נאר דורך ברענגען א שלמים. רשי לייגט צו א חידוש פון א זאך, אז אויב א מענטש האט גע'שחט'ן א בהמה אין די מדבר אן ברענגען פאר א קרבן, שרייבט רשי זייער א שארפע לשון, איז די עונש געווען כרת. אזוי ווי א שוחט קדשים בחוץ. תוס' פרעגט אז ס'נישט מסתבר, כרת איז נאר ווען ס'דא א קרבן, די שחט'סט אינדרויסן דעמאלטס איז דא כרת, חולין זאל זיין כרת, אבער די רמבן למעשה לערנט אזוי ווי רשי, רמבן על התורה לערנט אזוי ווי רשי אז בזמן המדבר דער וואס האט געשחט'ן א בהמה חולין אינדרויסן פון די עזרה איז די עונש געווען כרת. זאגט דער פסוק משנכנסו לארץ ס'קומט אריין אין ארץ ישראל מ'וואוינט יעצט ווייט פון די מזבח, הותר להם בשר תאווה, קען מען יא עסן פלייש ווען מ'וויל אפילו ס'איז נישט קיין קרבן. זאגט די גמרא, ועכשיו שגלו יעצט אז מ'איז נישט אין ארץ ישראל, יכול וואלט איך געוואלט מיינען יחזרו לאיסורן הראשון די bottom טז עמוד ב', טז עמוד ב' איז ממש ביי די bottom, so יעצט אז מ'איז פארטריבן געווארן פון ארץ ישראל יכול וואלט איך געוואלט מיינען יחזרו לאיסורן הראשון, אזוי ווי ס'איז געווען פאר ארץ ישראל, אויב אזוי זאל מען נישט מעגן מער עסן א רעגולער barbecue, מ'זאל נישט קענען עסן קיין בשר תאווה, לכך שנינו פאר דעם שטייט אין די משנה, לעולם שוחטין, ניין אפילו נאכדעם וואס מ'איז פארטריבן געווארן פון ארץ ישראל, מ'קען נאך אלץ עסן לצורך אכילה סתם ווייל דו ווילסט עסן, מעגסטו עסן פלייש. מתקיף לה רב יוסף, האי לעולם שוחטין, דער משנה וואס שטייט לעולם שוחטין, דאס איז די ריכטיגע לשון, לויט וויאזוי מען זאגט יעצט, רעדט מען נישט, רעדט זיך נישט די משנה וועגן הלכות שחיטה, נאר וויל דיך זאגן זאלסט וויסן אז מען קען עסן פלייש היינטיגע צייטן אפילו נישט ברענגען א קרבן, so די עיקר חידוש איז אז ס'איז מותר צו עסן פלייש, so לעולם שוחטין ואוכלין מיבעי ליה, די עיקר דרוק דא איז אז מען מעג עס עסן, so די טענה לויט דאס איז די עיקר חידוש, it doesn't make sense, בשלמא די רישא פון די משנה מרבה אויף א שחיטה ס'איז א חומרא. ס'וואלט געווען א הוה אמינא אפשר מעג מען עסן א פייגל אפילו אן קיין שחיטה. קמשמע לן הכל שוחטין ניין מען מוז שעכטן כדי ס'זאל זיין מותר. אפילו א עוף דארף מען אויך שעכטן. אבער דא איז די עיקר אז די בשר תאווה איז מותר באכילה, וואלט געדארפט שטיין עפעס א ווארט וועגן אכילה. אלא מאי, די תנא קומט אונז לאזן לערנען הלכה אין הלכות שחיטה, נישט אין הלכות אכילת בשר. עפעס א detailed rule אין הלכות שחיטה. ועוד, זאגט די גמרא, וויאזוי קען זיין א הוה אמינא אז בזמן הזה זאל צוריק גיין צו די original איסור מען זאל נאר מעגן עסן פלייש פון א קרבן. מאי קרא ווען מען איז געווען אין די מדבר, מאי טעמא איתסר, וואס איז די reason פארוואס מען האט נישט געקענט עסן קיין פלייש סתם אזוי, משום דהוה מקרבא למשכן, מען האט געוואוינט אזוי נאנט צו די משכן, אויב אזוי דו גייסט עסן פלייש נעם עס שוין אריין אינעווייניג, נעם די בלוט און די חלב, ס'איז נישט זאכן וואס דו גייסט enjoy ען anyway, געב עס פארן באשעפער, לייג עס אויפן מזבח, די פלייש קענסטו עסן. Imagine אז דו וואוינסט next door צו די בית מדרש, פארוואס זאלסטו דאווענען ביחידות? You're so close, ביסט אזוי ממש דארטן, ביסט אין די קעניג'ס גארטן, גיי ברענג עס שוין פאר א קרבן. לבסוף, מען גייט אריין אין ארץ ישראל, מאי טעמא אישתרי, וואס איז די reason פארוואס מען האט מתיר געווען אז מען קען שוין עסן בשר תאווה אפילו נישט פון א קרבן, דהוה מרחקא ממשכן, ווייל מען וואוינט נישט נאנט צו די משכן קען מען נישט פארלאנגען אז יעדע מאל מען גייט שעכטן א שטיקל פלייש זאל מען דארפן גיין קיין קיין ירושלים. י"ז עמוד א', אויב אזוי וכל שכן השתא איז זיכער יעצט בזמנינו וואס מען איז שוין נישט אין ארץ ישראל דרחיקא להו טפי מען איז שוין ווייטער פון די בית המקדש מען קען נישט ברענגען די בית המקדש איז זיכער אז מען מעג עסן בשר תאווה פארוואס דארף מען האבן א פסוק דיר צו זאגן אז נאך די חורבן איז צוריק צוריק געווארן מותר איז געבליבן מותר אלא אמר רב יוסף אלא אמר רב יוסף זאגט רב יוסף ווען די משנה זאגט לעולם שחטן גייט עס really אזוי ווי רבי עקיבא רבי פריער האט געלערנט עס גייט אזוי ווי רבי ישמעאל לויט רבי ישמעאל קומט די תורה זאגן אז בשר תאווה איז מותר פון ווען מען קומט אן קיין ארץ ישראל, פון דעמאלסט און ווייטער איז עס מותר, רבי זאגט ניין, די משנה לערנט אונז אז די היתר גייט אן אויך בזמן הגלות, רב יוסף לערנט אז די משנה לערנט אזוי ווי רבי עקיבא, א גאנצע אנדערע מהלך אין די אלע פסוקים. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק כי ירחק ממך המקום, עס וועט זיין ווייט פון די מקום המקדש, אשר יבחר ה' אלקיך לשום שמו שם, וזבחת מבקרך ומצאנך כאשר ציוויתיך. ס'איז רבי עקיבא אומר, זאגט רבי עקיבא לא בא הכתוב אלא לאסור להן בשר נחירה, אז מען טאר נישט עסן קיין פלייש וואס מען האט געהארגעט נישט אויף די רעגולער וועג פון שחיטה, אין other words, פשוט לערנט רש"י אז מען האט אויסגעריסן די סימנים נישט מיט א מעסער אזוי ווי מען דארף צו שעכטן, מען האט פשוט אויסגעריסן די צוויי סימנים. די צווייטע פשט זאגט רש"י אז נחירה מיינט מען האט געמאכט א ריס, imagine פון די נאז לעכער all the way down to the breast bone, all the way down ביז צו די שחיטה צו די הארץ, איך ווייס, דאס הייסט א לשון שחיטה, א לשון נחירה. שבתחילה אנהייב אין די מדבר, הותר להן בשר נחירה איז געווען מותר אזוי צו עסן, משנכנסו לארץ האט מען געזאגט אז ניין, ס'איז דא א דין פון שחיטה, נאסר להן בשר נחירה נאר according to code. So רבי עקיבא לערנט עס ארויס פון די following פסוק, די תורה האט געזאגט מען גייט אנקומען קיין ארץ ישראל, כי ירחק און דו גייסט וואוינען ווייט, כי ירחק ממך המקום, אויב אזוי זענען די אידן געצווינגען וויאזוי זאל מען עס הרג'נען? מיט הלכות שחיטה, וזבחת, כאשר ציוויתיך, אזוי ווי איך האב דיך געלערנט די rules פון שחיטה אזוי זאלסטו שעכטן, איז משמע אבער פארדעם אין די מדבר איז נישט געווען די rule applicable האט מען געקענט שעכטן אפילו אן קיין rules אויף שחיטה וואס הייסט דורך נחירה. יעצט ועכשיו שגלו יעצט מען איז פארטריבן געווארן פון ארץ ישראל, יכול וואלט איך געוואלט מיינען יחזרו להיתרן הראשון זאל צוריק גיין צו די original היתר דאס הייסט עס וועט ווערן צוריק לייכטער מען זאל קענען עסן פלייש אפילו אן שחיטה, כך שנינו, פאר דעם שטייט אין די משנה ניין לעולם שחטן, די rules אויף שחיטה are applicable אפילו מ'איז אינדרויסן פון ארץ ישראל אפילו מ'איז אין חוץ לארץ. קומט אויס לויט רבי ישמעאל originally איז מען געווען זייער מצומצם מ'האט נישט געקענט עסן סתם אזוי פלייש, אין ארץ ישראל האט מען מיקל געווען אז מ'קען יא עסן בשר תאווה, און אין די מדבר האט מען איז געווען מותר דורך ברענגען קדשים, אין ארץ ישראל איז מותר אפילו סתם בשר חולין. לויט רבי עקיבא אין די מדבר איז געווען א קולא אז מ'האט געקענט עסן אפילו אן קיין proper שחיטה, אין ארץ ישראל איז געווארן מער מצומצם ניין ס'מוז בלייבן דורך שחיטה and only דורך שחיטה. במאי קא מיפלגי, וואס איז די סברות המחלוקת צווישן רבי ישמעאל און רבי עקיבא? רבי עקיבא סבר רבי עקיבא האלט בשר תאווה לא איתסר כלל, מען האט קיינמאל נישט גע'אסר'ט סתם צו מאכן א barbecue, און ממילא קען מען נישט זאגן די פסוק קומט צו זאגן אה דו גייסט אריינקומען אין ארץ ישראל דעמאלטס גייט עס ווערן מותר, ס'איז דאך געווען מותר אין די מדבר א גאנצע צייט, רבי עקיבא האלט אפילו אין די מדבר האט מען געקענט עסן סתם פלייש בשר תאווה, so ס'קען נישט זיין די פסוק איז מתיר גייסט אנקומען דעמאלטס זאלסטו עס מעגן עסן, ס'איז נישט די סדר געווען. ס'זאל נישט זיין, okay, I'm sorry, לאמיר נישט פארקריכן, I went off track for a second, רבי ישמעאל סבר בשר נחירה לא אישתרי כלל, אפילו אין די מדבר איז אויך נישט געווען קיין עסן פלייש אן קיין ריכטיגע שחיטה, ממילא קען מען נישט זאגן אז די תורה איז געקומען צו אסר'ן בשר נחירה אין ארץ ישראל ווייל מ'האט עס נישט געמעגט טון אפילו אין די מדבר as well. Now לויט רבי עקיבא, בשר תאווה לא איתסר להם כלל, וואס זאגט די פסוק? די פסוק וויל דאך זאגן זאלסט נישט עסן יעדן טאג פאר lunch. Steak. מאכסט א שמחה, מאכסט א סיום, ס'כאפט דיך אמאל אן א joke דו ווילסט עסן פלייש that's fine, אבער צו פאפן jerky יעדן טאג פאר snack אין חדר, דאס נישט, ס'זאל זיין מער מיט א אויסגעהאלטענע חשבון. רבי ישמעאל זאגט אז בשר נחירה לא אישתרי כלל אפילו מען איז געווען אין מדבר ממילא קען מען נישט זאגן אז די פסוק קומען אסר'ן בשר נחירה ווען מ'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל. זאגט די גמרא בשלמא לרבי ישמעאל היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק ושחט את בן הבקר, ושחט את בן הבקר שטייט דארטן ביי די קרבן עולה, מען גייט ברענגען די קרבנות פון די אוהל מועד אין די מדבר, זעהן מיר אז ס'איז שוין געווען שחיטה אפילו אין די מדבר, יא די תורה זאגט אן זאלסט שעכטן אזוי ווי ס'דארף ושחט את בן הבקר ווען מ'איז אין די מדבר, דאס איז אזוי ווי רבי ישמעאל אז אין די מדבר האט מען אויך געשחט'ן, אבער אלא לרבי עקיבא וואס האלט אין די מדבר האט מען נישט געדארפט שעכטן, נחירה was מותר, מאי ושחט, וואס מיינט די ווארט ושחט? ושחט מיינט לכאורה it was a proper שחיטה. זאגט די גמרא קדשים שאני, ניין קדשים was always a standard of its own, האט אלעמאל געדארפט אפילו לויט רבי עקיבא איז מודה אז ביי די מדבר ביי די קדשים האט מען געדארפט שעכטן, ווען רבי עקיבא זאגט מען האט נישט געדארפט האבן קיין שחיטה אין די מדבר נחירה was good enough, דאס איז בהמות חולין, קדשים האט מען אלעמאל געדארפט האבן ריכטיגע שחיטה. זאגט די גמרא בשלמא לרבי ישמעאל היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק הצאן ובקר הצאן ובקר ישחט להם, די פסוק רעדט דארטן די עם ישראל האט גע complainט דארטן אויף די מן, ס'קומט דארטן אראפ מן השמים, זיי האבן געוואלט עסן physical steak, physical פלייש, און די אייבערשטער איז געווארן זייער upset, און געהייסן פאר משה רבינו זאל זיי געבן אזויפיל פלייש עד אשר יצא מאפכם והיה לכם נזרת, ס'זאל זיין ס'זאל ארויסקומען פון די נאז, so משה רבינו איז געווען surprised, וויאזוי איז שייך ס'זאל זיין גענוג steak פאר 600 טויזנט מענטשן, הצאן ובקר ישחט להם ימצא להם, גייט דען זיין גענוג פלייש? אבער ס'שטייט ווען איז דאס געווען? די אידן זענען געווען אין די מדבר, און ס'שטייט א לשון פון שחיטה, so דאס שטימט זייער גוט לויט רבי ישמעאל וואס האלט אין די מדבר האט מען אויך געדארפט שעכטן, אבער אלא לרבי עקיבא וואס האלט אז עס איז נישט געווען קיין דיני שחיטה אין די מדבר, מאי הצאן ובקר ישחט להם, ינכר להם מיבעי ליה, ס'איז דאך נישט געווען קיין שחיטה. זאגט די גמרא ווען די אידן זענען געווען אין די מדבר, שחיטה מיינט מאכן פלייש ready צו עסן, נחירה שלהן זו שחיטתן, whatever the method was, יעצט איז עס מיט א מעסער, דעמאלס איז געווען דורך נחירה as well, so האט ער געמיינט צו פרעגן, גייט דען זיין די פלייש מותר דורך, גייט דען זיין גענוג פלייש מ'זאל עס קענען עסן דורך נחירה? זאגט די גמרא בשלמא לרבי ישמעאל היינו דתנן פארשטיי איך זייער גוט וואס שטייט השוחט א בעל חי, די בלוט, מ'רעדט דארטן וועגן דף פ ה עמוד א' גייט מען רעדן וועגן וועלכע בעלי חיים דארפן האבן כיסוי הדם, ווער דארף האבן, א בהמה אדער א עוף? א חיה דארף נישט האבן קיין כיסוי הדם, ס'נישט נוגע כיסוי הדם ביי א חיה. so השוחט, איינער וואס שעכט א בעל חי וואס דארף האבן כיסוי הדם, ונתנבלה בידו, ס'איז געווארן א נבילה, in other words נישט ווייל האסט געוואלט מאכן א נבילה, somehow ס'האט גענומען צו לאנג די שחיטה, אדער מ'האט געטראפן א טרייפה, whatever it should be, מ'האט געטראפן א פגם אין די מעסער, איז די הלכה, והנוחר והמעקר, איינער צורייסט די סימנים אדער רייסט plain ארויס די סימנים, איז פטור מלכסות, דארף מען נישט מאכן קיין כיסוי הדם, די מצוה פון כיסוי הדם שטייט, ואיש איש אשר יצוד ציד חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו, וכסהו בעפר, מען לערנט ארויס פון די פסוק כיסוי הדם איז נאר ווען די שחיטה was done exactly according to code, ס'איז א כשר'ע בהמה דארף מען עס צודעקן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער טאמער for whatever reason איז דא א פסול איז נישט דא קיין חיוב צו מאכן כיסוי הדם, in other words א כשר'ע בהמה א כשר'ע פייגל דארף מען מאכן כיסוי הדם, א נישט כשר'ע בהמה דארף מען נישט מאכן קיין כיסוי הדם. די reason איז ווייל די חיוב צוצודעקן די בלוט גייט אן נאר ביי שחיטה כשרה, און ממילא אויב האסט נישט גע'שחט'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, כהלכה, איז עס פטור פון צוצודעקן. אויב אזוי ר' ישמעאל פארשטיי איך זייער גוט, מ'רעכנט אויס דארטן אויף די list נחירה צווישן די אופנים פון שחיטה וואס איז פסול. פארוואס? ווייל אמאל איז נחירה געווען כשר, אמאל האט מען נישט געדארפט שעכטן, נחירה was good, ממילא האט מען דאס אריינגעלייגט אויף די list. אלא לר' עקיבא אמאי פטור מלכסות, פארוואס זאל מען עס נישט דארפן צודעקן? מצוות כיסוי הדם איז געשטאנען ביי די מדבר, פארקערט, I'm sorry, לויט רבי ישמעאל פארשטיי איך וואס מ'האט געלייגט נחירה, אבער לויט רבי עקיבא, דאמאלס אין די מדבר איז נחירה געווען א מותר'דיגע אופן פון שחיטה, אויב אזוי דארף מען, איז די מצוה געזאגט געווארן אויף לגבי נחירה as well, so בזמן הזה זאל די נחירה נאך אלץ דארפן האבן כיסוי, היות אין די מדבר איז עס געווען מותר לערנט רשי, מיט אין די מדבר האט מען געמעגט עסן פלייש דורך נחירה דורך אויסרייסן די סימנים, ווייל דאס basically נחירה איז considered a proper שחיטה, היות ס'האט מתיר געווען די פלייש אין די מדבר מיינט דאס אז דאס איז א proper method of שחיטה. so ווען סשטייט אין די מדבר די מצוה פון כיסוי הדם it was applicable פאר נחירה as well, so די גמרא נעמט אן אז איינמאל סאיז דעמאלס געווען included אין די מצוה אפילו בזמנינו ווען מנוצט נישט נחירה וואלט מען עס נאך אלץ געדארפט צודעקן, so אלא רבי עקיבא אויב דאס איז געווען א וועג אין די א method אין די מדבר אמאי פטור מלכסות פארוואס זאל מען עס נישט דארפן צודעקן? מצוות כיסוי הדם איז געזאגט געווארן אין די מדבר ווען ס'איז נאך געווען מצוות מותר דורך נחירה, אויב אזוי איז די rules פון כיסוי הדם געזאגט געווארן פאר נחירה as well, איז בזמן הזה זאל א נוחר איינער וואס רייסט אויס די סימנים אויך דארפן האבן כיסוי הדם? זאגט די גמרא ניין. הואיל ואיתסר צו וואס יאסי האט יעצט געענטפערט, היות למעשה וואס אנקומען אין ארץ ישראל האט מען געזאגט ניין מען קען דאס מער נישט טון, so it's cancelled, it's off the list פון שחיטה, ווען דו האסט נישט קיין option יעצט פון נוצן נחירה, even though אין די מדבר איז געווען א גוטע שחיטה, דעמאלס איז געווען מחיוב אין כיסוי, היינטיגע צייטן אין ארץ ישראל היות ס'איז אסור דארף עס שוין נישט האבן קיין כיסוי, ס'איז נישט considered א שחיטה, זאגט די משנה, איינער וואס רייסט אויס די סימנים איז פטור פון צוצודעקן אזוי ווי די הלכות וואס גייט אן בזמן הזה. זאגט רבי שלמה דרבי עקיבא דאמר פסאת אהבה לא איתסר כלל אז ס'איז קיינמאל נישט געווען אסור פסאת אהבה אין די מדבר, היינו דכתיב פארשטיי פארשטייט דארט אינעם פסוק, מ'קריגט זיך דארט אריין רבי ישמעאל און רבי עקיבא, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האיל כן תאכלנו. So אונז האבן צוגעוואוינט אז צבי און איל, א צבי איז א הערש און א איל איז א געזעל. א געזעל איז similar צו, זעט אויס אביסל ווי א goat, ס'איז מער leaner, ס'איז מער ווילדער, ס'איז זייער זייער שנעל, ס'קען לויפן פופציג זעכציג מייל א שעה. מ'זעט עס אין, איך געדענק איך האב עס געזען אין דובאי, האב איך געזען אין די מדבר, זעט מען עס דארטן לרחצה. א צבי איז א הערש, אבער ס'דא וואס זאגן אז א צבי איז א געזעל, און לויט דעם ווייס איך נישט וואס איל איז. נישט קיין איל, איל איז א ווידער איז א בקר, צאן איז צאן, דא רעדט מען איל, איל איז א חיה. I'm sorry? ניין ניין ניין, דאך ס'איז אילה. אילה איז א נקבה. אילה איז א וואס? א געזעל איז similar, עס איז א חיה אזוי ווי א הערש. כ'האב עס נאך, כ'האב עס נישט געדארפט, נישט ווארט גאר, קענסט טשעקן, אבער וואס? זאג איך, זענען דובאי, א געזעל, אבער די שאלה איז טאמער א צבי איז א געזעל, צו א איל איז א געזעל. but it's that, זענען ביידע חיות, דאס איז זיכער אז ס'איז נישט קיין goat, א goat איז א בהמה, א געזעל איז זיכער א חיה. so אך כאשר יאכל את הצבי ואת האיל כן תאכלנו, אין other words מ'גייט אנקומען קיין ארץ ישראל, מעג מען עסן צאן און בקר, אזוי ווי מעג מען עסן בקר און צאן בטומאה, אזוי ווי מ'מעג עסן די צבי און די איל אפילו מ'איז נישט געווען, אפילו מ'איז בטומאה. לערן איך ארויס פון די פסוק אז אידן האבן קענען עסן, אבער וואס זעסטו, אין די מדבר האט מען געמעגט עסן א צבי און א איל, איך זאג דיך אין ארץ ישראל גייסטו מעגן עסן בקר וצאן אזוי ווי די צבי און די איל וואס מען מעג שוין עסן א גאנצע צייט, זיי זענען חיות, זיי זענען נישט ראוי צו קומען אויף די מזבח, right אויף די מזבח קען מען נישט ברענגען קיין חיות, so דאס שטימט זייער גוט מיט רבי עקיבא וואס האלט מען האט נישט גע'אסר'ט אין די מדבר צו עסן בשר תאווה, אבער אלא רבי ישמעאל וואס האלט אז בשר תאווה איז אלעמאל געווען אסור אין די מדבר, אויב אזוי לכאורה צבי און איל איז אויך געווען אסור, צבי ואיל גופיה מי הוו שרי איז דען אין די מדבר געווען מותר צו עסן א צבי און א איל? לויט רבי ישמעאל איז האבן אידן נישט געמעגט עסן מדבר גארנישט קיין פלייש נאר וואס מ'האט געברענגט פאר א קרבן, so די צבי און די איל וואס איז נישט ראוי פאר א קרבן איז זיכער געווען אסור באכילה, ער האלט נאר וואס מ'האט גע'שחט'ן פאר א קרבן איז געווען מותר, צבי און איל האט מען נישט געקענט שעכטן so there was no way אין די מדבר מ'זאל דאס קענען עסן. זאגט די גמרא כי אמר רחמנא ווען די תורה האט געזאגט איך לאז דיך נישט עסן קיין steaks דאס איז דווקא בהמה דחזיא להקרבה, ס'איז ראוי צו קומען אויף די מזבח, ממילא זאלסטו נישט עסן סתם אזוי בשר תאווה. אבל חיה, א צבי אדער א איל דלא חזיא להקרבה מ'קען עס anyway נישט ברענגען פאר די מזבח, לא אסר רחמנא האט די תורה עס נישט גע'אסר'ט אין די מדבר, so קען נישט שטימען אפילו לויט רבי ישמעאל יא, די צבי און די איל האט מען געמעגט עסן אין די מדבר. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט. מ'האט נענטער געברענגט די שיטה פון רבי עקיבא צו רבי ישמעאל, אז מ'דארף האבן שחיטה ביי קדשים אפילו אין די מדבר, און רבי ישמעאל איז מודה צו רבי עקיבא לגבי די היתר פון בשר תאווה, at least ביי די מינים וואס איז נישט שייך פאר די מזבח, חיות, צבי און איל זאלן זיין מותר אפילו אן ברענגען אויף א קרבן. Now, just as a public service announcement, ס'איז דא צו באקומען היינט venison, venison איז הערש פלייש, סתם אזוי איז א הערש זייער muscular, ס'איז זייער שווער צו עסן, אבער די וואס זענען אויפגעצויגן געווארן אין געפענגעניש, ס'דא מענטשן וואס האבן גאנצע farms פון הערשן, איז עס ווייכער, מ'דארף עס וויסן וויאזוי צו קאכן, ס'איז א לאנגע process, די מעלה דערפון איז ס'דא זייער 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 ווייניג fat, ס'איז leaner ווי skinless chicken, that's how lean it איז, ס'איז ממש פלייש פלייש, ס'איז מלא פראטין, so איינער וויל פאר די נעקסטע סיום, please feel free to reach out, טאטע'ס יארצייט, די וואס sponsor ן פאר די שווער, ס'דא פארשידענע סיבות. שעכט נישט? האסט קיינמאל נישט געהאט? קענסט ברענגען lamb chops אויך, איך מיין מיט duck, ס'דא פארשידענע זאכן, כ'רעד פשוט פאר די סיום מ'זאל הנאה האבן, ס'איז מסכת חולין, ס'איז א חשוב'ע זאך, זאל מען וויסן אז ס'דא options צו ברענגען. בואי רבי. ס'איז ערב יום כיפור. בעי רבי ירמי', האט רבי ירמי' געפרעגט א שאלה, מ'זעט אסאך פון די גמרא, רבי ירמי' האט געפרעגט זייער off the track שאלות, like, איז געווען די שואל הדור, ער געווען, געהאט גרויסע גרויסע, א ברייטע א ברייטע מחשבה, האט ער אויסגעפרעגט מיט פארשידענע שאלות, יא. so בעי רבי ירמי', אברי בשר נחירה, טאמער איינער האט געהאט פלייש וואס מ'האט נישט גע'שחט'ן די proper וועג וואס אזוי ווי אין ארץ ישראל, שהכניסו ישראל עמהן לארץ, so לאמיר imagine, איך ווייס מ'וועט מוזן זאגן אז די טאג וואס מ'איז אריבערגעגאנגען קיין ארץ ישראל האט ער געגעבן א רייס אויס די צוויי ספוינס ווייל ס'איז דאך נישט געווען קיין refrigerator, ס'איז נישט געווען קיין אייז אין די מדבר, יא ער איז אריבערגעגאנגען האט ער געהאט די געשאכטענע נישט געשאכטענע פלייש, מאי וואס איז די הלכה? איז עס מותר צו עסן ווען מ'קומט אריין אין ארץ ישראל ווייל ס'איז נאך פון פריער, ס'איז אינדרויסן פון די עירוב, ס'איז פון פאר מ'איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל אדער נישט? so לויט רבי עקיבא האט מען דאך געמעגט עסן בשר נחירה, ווען מען קומט אן ארץ ישראל טאר מען שוין נישט, פרעגט ער יעצט וועגן די פלייש טאמער מען האט עס געמעגט טון, פרעגט די גמרא אימת ווען exactly, איינס רש"י לייגט צו even though דער ספק איז נישט נוגע היינטיגע צייטן למעשה, מיט דעם אלעם דארף מען עס מברר זיין אלס דרוש וקבל שכר, מען דארף לערנען, ס'איז א שמועס צו לערנען, ס'קאכט זיך אין תורה, דרוש וקבל שכר. דער חתם סופר פרעגט אז שווער אזוי צו זאגן, א דרוש וקבל שכר איז לכל הפחות at a minimum פשט אין א פסוק. קענסטו זאגן okay דרוש וקבל שכר, צו באשאפן א שאלה, to be creative, ס'איז עפעס א טשיקאווע שאלה, ס'איז נישט נוגע לגמרי פארוואס זאל מען עס זאגן, דא זאגט מען נישט דער לשון, דער ראש שרייבט אויך אזוי, שווער צו פארשטיין, so דער ראש שרייבט אז באמת איז עס יא נוגע למעשה, למשל אז בית דין קען אסר'ן א certain אכילה, א certain מאכל, דו קענסט זאגן פון ראש חודש אלול און ווייטער גייט מען מער נישט עסן קיין די סארט chicken, so וואס וועט זיין טאמער איינער האט געהאט די chicken אין זיין freezer פון פריער, טאמער מעג עס נאך עסן אויף שפעטער? so מ'זעט חזל האבן גע'אסר'ט בישול עכו"ם, גבינת עכו"ם, cheese פון עכו"ם, יא ס'איז א שפעטערדיגע תקנות, טאמער האסטו נאך געהאט פון פאר די איסור, פון פאר די גזירה, מעג מען עס ווייטער עסן אדער נישט? ס'איז נוגע בכל הדורות אז אויב any פון די רבנים. א קהילה, טאמער האסט געהאט פאר די גזירה, זייער גוט, זייער גוטע משל, שחיטה חוץ, טאמער די קהילה זאגט אז okay יעצט גייען מיר האבן אונזער אייגענע שחיטה, מ'זאל נישט אריינברענגען פון אינדרויסן, טאמער מ'האט עס פון פריער איז עס אסור אדער נישט? ס'איז לסבר את האוזן, similarly קען מען זען ווען ס'קומט ארויס די מטבע א נייע מטבע, זאגט גייט די government זאגן ביז א certain צייט קענסטו אריינטוישן דיינע מטבעות פאר די צו ברענגען אריין די אלטע פאר די נייע, שקל חדש, די שיעור, וואס איז די שך פון די שקל? שקל חדש איז געווען א אלטע שקל און מ'האט געברענגט א נייע, so זיי נעמען אן לחומרא אז נאך די date it's finished you not getting anything for it right, ס'גייט גארנישט זיין ווערט. נאו אינטערסאנט, ס'דא א אינטערסאנטע הלכה אין הלכות שבת, סימן שי"ח סעיף קטן י"ד, ווען א גוי קאכט פאר א חולה, האבן מיר געלערנט ס'אסור פאר בריא צו עסן אין שבת, ווייל לחשש קען זיין די גוי שמא ירבה בשבילו גייט מאכן מער פאר די בריא. מוצאי שבת איז עס מותר. שרייבט די משנה ברורה בשם די גר"א, ס'מותר אפילו לבריא מוצאי שבת. ס'איז נישט קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם ווייל ס'איז געבאקן געווארן בהיתר, אויב אזוי there's no issue מיט בישול עכו"ם. אינטערעסאנט די משנה ברורה אליינס אין סימן שכ"ח סעיף קטן ג' שרייבט אז ווען ס'איז געקאכט געווארן א גוי, א גוי האט עס געקאכט פאר א חולה, איז עס אסור אפילו פאר די חולה אליינס. now דאס איז א extreme change, פריער האט ער געזאגט פאר די געזונטע אליינס, און דא זאגט ער אז ס'איז אסור אפילו פאר די חולה אליינס. so ס'דא וואס ווילן פארענטפערן אז איין פלאץ האט די משנה ברורה אליינס געשריבן, די חפץ חיים געשריבן, און איין פלאץ האט זיין איידעם ר' צבי הערש לעווינסאן וואס האט אים צוגעהאלפן מיט צוגרייטן די ספר אז ער האט יענץ געשריבן, ער איז געווען א גרויסע עובד השם, א גרויסע צדיק, ער איז נפטר געווארן בחייו פון די חפץ חיים, ער האט אים מספיד געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע הספד. אבער רבי חיים קאניעווסקי און רבי שמואל וואזנער שרייבן ביידע די זעלבע זאך אזוי, שי"ח, ווען מ'איז מתיר, רעדט מען וועגן א חולה שיש בו סכנה. אויב אזוי איז עס געווען מותר לגמרי, קענסט עס האסט געמעגט טון, you did everything according to code, מעג עס אפילו א געזונטע מענטש עסן. שכ"ח רעדט זיך ביי א חולה שאין בו סכנה, even though ס'איז מותר דורך א גוי, אבער מוצאי שבת קענסטו קאכן נארמאל, איז אסור אפילו פאר די איד. אויב ווען מען שחיטה חוץ איז דא א שאלה צו די מענטש וואס וואוינט אין די שטאט טאר נישט עסן וואס מען שחט אינדרויסן אבער ווען ס'קומט א גאסט. דא אין די שטאט טארסטו נישט עסן. שחיטה חוץ איז נאר א פראבלעם דא אין שטאט, ער מעג עסן אין בארא פארק מעג ער עסן. גערעכט, so אויב א גאסט קומט און ער ברענגט זיך מיט וואס וויל ער נישט טוט זיך ארום צו ער מעג יא צו ווענדט זיך וועלכע שטאט. דא down the block. נארמאל. מענטש unbelievable מענטשן ברענגען אויף ממש וואס ליגט מיך אויפן צונג צו זאגן. על כל פנים. פרעגט די גמרא איינס, when exactly איז די שאלה פון רבי ירמי' טאמער ס'איז מותר דורך נחירה אדער נישט? אילימא בשבע שכבשו די ערשטע 7 יאר וואס מ'האט איינגענומען די לאנד, השתא דבר טמא אישתרי ליה, מ'וועט זען דא א חידוש אין א זאך, כ'גלייב נישט anybody האט געוואוסט, קען זיין תלמידי חכמים יא, אבער די רעגולער מענטש ווייסט נישט, אפילו א דבר טמא האט מען געמעגט עסן יענע יארן, דכתיב שטייט די פסוק ובאתם מלאים כל טוב, ואכלת ושבעת, מ'האט געקענט אריינוואקן דארט אין די גוי'ס הויז און ארויסנעמען און עסן whatever you wanted, האסט געקענט עסן בשר חזיר האט מען געקענט עסן, נישט קיין issue. ואמר רבי ירמי' בר אבא אמר רב, אז בשעת כיבוש הארץ, כסלא דחזירא האט מען געקענט עסן פעטע שטיקער פלייש פון חזיר, קוקסט אריין אין רשי דא, בערך די זעקסטע פון די ברייטע ברייטע שורות דא, כסלא דחזירא, חזירים יבשים שקורין bacon עס. bacon, אזוי sound עס. יא, איך האב נישט ווייס נישט וואס bacon איז, ער זאגט ס'איז אויסגעטריקענטע פלייש, okay, I'm not so familiar, you know, על כל פנים, היות ס'איז געווען מיט אפילו מינים טמאים, right, ממש אסור'דיגע זאכן, בשר נחירה מיבעיא, דארפסט האבן א זאגן אז טאמער ס'איז נישט גע'שחט'ן געווארן אזוי ווי די וועג ווי זיי האבן גע'טענה'ט אז ס'איז מותר, מה דאך טרייפענע פלייש, גוי'אישע טרייפענע פלייש מעג מען, איז זיכער בשר נחירה. ער זאגט מיר מוז זיין די ספק איז לאחר מכאן נאכדעם וואס מ'האט שוין געענדיגט אייננעמען ארץ ישראל איז די שאלה דאמאלס איז שוין געווארן אסור דברים טמאים ס'איז געבליבן אביסל סאלאמי נאך פון די זיידע זכרונו לברכה ער וויל עס עסן מיט מסירות נפש פאר סגולה to boost his protein I guess to gain some weight איז די שאלה טאמער מעג ער עס נאך עסן היות ס'איז פון פאר די איסור. אבער הוי סיי מ'זאל זאגן א צווייטע תירוץ לעולם נעם עס אריין ארץ חוץ בשבע שכבשו during די 7 יאר וואס מ'האט איינגענומען ארץ ישראל כי אישתרי ליה ווען האט מען זיי מתיר געווען שלל של עובדי כוכבים ביסט אריינגעגאנגען אין זיין הויז האסטו געקענט נעמען whatever דו האסט דארטן געטראפן. דידהו לא אישתרי, אבער די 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 מאכלים אסורים פון זיך אליינס, א איד האט געהאט טרייפענע פלייש, דאס איז קיינמאל נישט געווארן מותר. אין other words, טרייפות וואס האסט געטראפן אין די גוי'ס הויז, דאס איז מותר. אבער אויפצומאכן, די איד זאל אויפמאכן א McDonald's מלא טרייפות, ווייל ס'איז בזיון שכבשו, דאס וועט זיכער זיין אסור. קען זיין איינער וואלט געקענט זאגן צו א גוי, בלייב אין דיין הויז און האלט דארטן טרייפן עסן, איך קען עס, איך קען עס עסן, איך קען האקן טרייפות, טאמער איינער געהאט די תאווה, איך קען האבן טרייפות, אויפמאכן א רעסטוראנט פון טרייפות McDonald's בהשגחת בדץ, און wouldn't be wouldn't be issues, ווייל ס'קומט נאך פון די גוי. כ'דענק יארן אפאר יאר צוריק האט איינער פון די שבת גוים מיר געזאגט ער האט א idea, איך זאל אים רופן זונטאג ער וויל רעדן צו מיך ביזנעס. קיצור איך רוף אים אן, איך בין שוין excited, מסתמא האט ער פארשטאנען די וויכטיגקייט פון עפעס א וויכטיגע ענין, anyway פון זאגט ער מיך אז ער זעט אז אז עלטערע אידן קענען נישט גיין אין שול, מען שטופט זיי מיט chairs, לאמיר מאכן עפעס, איך איך וועל ברענגען די customers, ער וועט ברענגען גוים וואס זאלן שטופן די קאר, וואס זאלן נעמען מיט די cars און מען וועט זיך צוטיילן fifty fifty. על כל פנים, האסטו די זעלבע זאך, מאכן א שותפות, מען וועט זיך איינטיילן שווה בשווה. אבער מען האט אמאל געזעצן א איד מיט א פריץ, און דער איד זאגט אים, דער פריץ זאגט אים, לאמיר מאכן א לחיים, זאגט דער איד, איך טאר נישט טרינקען קיין וויין. זאגט דער גוי, אפשר דאך, עס איז א גוט שטיקל, עס איז א גוטע, א גוטן כוס, זאגט ער, ניין, עס איז אסור. זאגט ער, אפשר קענסטו טרעפן א היתר? זאגט ער, there's no way. זאגט ער, אפשר דאך, אפשר דאך. זאגט ער, די איינציגסטע וועג איז נאר וועגן פיקוח נפש. אה, עס איז א סכנה פארן לעבן, מוז איך עס טרינקען. פיין, נעמט ארויס א gun, און ער זאגט אים, טרינק! זאגט ער, איך קען האבן יענע פלאש? ווייסט, suddenly עס ווערט מותר, you start getting picky, די פשוטע איז שוין נישט גענוג. anyway, so האבן מיר דא א שאלה, טאמער ס'איז געווען די ערשטע די 7 יאר, טאמער ס'איז מותר אדער נישט, תיקו, מ'בלייבט ביי די שאלה, אונז האבן מיר נישט קיין תירוץ. אמר רבה, אדער טייל וואס זאגן אמר רבא, שנית, לערן די צוויי כללים, די original כללים פון די משנה, אז הכל שוחטין ולעולם שוחטין. אין other words, אונז קען מיר פארשטיין די צוויי כללים, הכל שוחטין לעולם שוחטין, אזוי ווי מ'האט מסביר אין די גמרא, די ערשטע כלל הכל שוחטין זאגט אז אלעס דארף האבן שחיטה אפילו פייגלעך, די צווייטע כלל לעולם שוחטין זאגט אז אלעמאל דארף מען שעכטן אפילו נאכדעם מ'איז אוועק פון ארץ ישראל, איז מען נישט צוגעגאנגען צו די original היתר, מ'טאר נישט עסן אן קיין שחיטה, נחירה won't work, ס'דארף זיין אזוי ווי ס'איז געווען די ריכטיגע ריכטיגע שחיטה. אבער בכל שוחטין מאי משנית ליה, וויאזוי גייט מען לערנען פשט אין די ווערטער בכל שוחטין? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן בין בצור אז מ'רעדט וועגן מיט וואס מ'מעג שעכטן סיי מיט א שטיין בין בזכוכית סיי מיט גלאז בין בקרונות של קנה סיי מיט א שטעקעלע ס'קען נישט זיין הא דומיא דהנך קתני די משנה דארף זיין sequential איז די ווארט עס דארף זיין מיט א סדר די משנה האט אנגעכאפט די דריטע כלל בכל שוחטין דארף זיין similar צו די ערשטע צוויי הכל שוחטין לעולם שוחטין דארף מען לערנען מיט איין נוסח אי הנך אויב די ערשטע צוויי רעדט זיך בשוחטין דאס הייסט די גברא די מענטש וואס שעכט האי נמי וואלט לעצטע כלל אויך געדארפט זיין בשוחטין מ'רעדט ווייטער וועגן די מענטש מיט וואס איז מותר פאר אים צו שעכטן. יעצט ואי הנך, אויב די ערשטע צוויי רעדט זיך בנשחטין, די חפצא, וואס די זאך וואס מ'גייט שעכטן, האי מני, האי נמי, וואלט די לעצטע פאל אויך געדארפט זיין בנשחטין מיט וואס מ'שעכט. און היות דו לערנסט פשט אין די ערשטע צוויי כללים לגבי דיני זאכן וואס זענען געשאכטן געווארן, קען נישט זיין אז די לעצטע לשון זאל זיין בכל שוחטין, ס'איז מרבה זאכן מיט וואס מ'גייט שעכטן, ס'דארף זיין equal, איין נוסח פאר אלע. אלא אמר רבא זאגט רבא די כלל אלע די משנה רעדט זיך וועגן דיני לדיני השוחטים. ווען מ'זאגט תחילה הכל שוחטין דאס איז פשוט פשט יעדער איז כשר צו שעכטן. even though אונז האבן שוין געלערנט דאס אין די ערשטע משנה דארף מען עס האבן צוויי מאל, חדא איינס דארפסטו האבן לאתויי כותי אז אפילו א כותי מעג אויך שעכטן טאמער איז דא א ישראל עומד על גביו, וחדא לאתויי ישראל מומר א איד וואס איז נישט וואס איז א מומר מעג אויך שעכטן. יעצט ווען די משנה זאגט לעולם שוחטין מיינט אז ס'איז מותר צו שעכטן no matter when, no matter וועלכע פלאץ, בין ביום בין בלילה, נישט קיין חילוק וויפיל אזייגער ס'איז, בין בראש הגג בין בראש. excuse me, בין בראש הספינה, אפילו אויפן שפיץ פון דאך, אפילו אויפן שפיץ פון די שיף, קען מען אויך שעכטן, ס'האט מען געשמועסט פאר מ'האט געלערנט די משנה, וואס קען זיין א פראבלעם פארוואס מ'זאל זאגן וואס די הוה אמינא ס'זאל זיין אסור. די דריטע כלל בכל שוחטין קומט מען זאגן בין בצור בין בזכוכית בין בקרונות של קנה. אויב אזוי קומט אויס אז אלע דריי כללים גייען מיט די זעלבע לשון, די זעלבע נוסח, מ'רעדט וועגן מענטש אדער זאכן מיט וואס מ'גייט שעכטן. די ערשטע כלל רעדט זיך וועגן מענטשן וואס שעכטן, דער כותי אדער דער מומר, די צווייטע רעדט זיך בזמן וואס ער מעג שעכטן, אדער די פלאץ ווי ער מעג שעכטן, ביינאכט, אפילו ביינאכט אפילו אויפן דאך, די דריטע איז בדבר שבו שוחטין, וואס מען גייט שעכטן מיט א שטיין אדער מיט א גלאז, וועט אויך זיין מותר. okay, so האבן שוין געלערנט די משנה בכל שוחטין, די משנה האט אויסגערעכנט פארשידענע יוצא מן הכלל וואס מען טאר נישט שעכטן מיט זיי, חוץ ממגל קצר והמגירה, דאס איז א זעג, והשיניים, די ציינער, והציפורן, די נעגל, פארוואס? ווייל זיי צורייסן די סימנים, ממילא טאר מען נישט שעכטן מיט דעם. זאגט די גמרא אבוה דשמואל פגים, אבוה דער טאטע פון שמואל האט געהאט א מעסער וואס האט געהאט פארשידענע קריצן, ווען עס האט געהאט א קריץ, ושדר האט עס געשיקט קיין ארץ ישראל אז די חכמים זאלן זאגן איז דער פגם א פראבלעם אדער נישט, מען האט עס צוריק געשיקט, פגם האט ער געמאכט א אנדערע סארט פגם אין די מעסער צו מיט א אנדערע מעסער, ושדר האט עס צוריק געשיקט קיין ארץ ישראל און האט אזוי געטון עטליכע עטליכע מאל, ביז זיי האבן געזאגט די following cold words, שלחו לי כמגירה שנינו, אין די משנה שטייט א saw. ממילא, די משנה כאפט אן די לשון פון א saw צווישן די זאכן וואס זענען פסול לשחיטה. דאס איז די סימן, א מעסער וואס האט א פגם אזוי ווי א זעג, איז פסול, ס'איז נישט קיין חילוק וועלכע סארט קריץ, טאמער ס'איז אזוי ווי א זעג איז עס שוין פסול. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. י"ז עמוד ב', סכין שיש בה פגימות הרבה, א מעסער וואס האט א bunch פון bumps, תידון כמגירה האט א דין אזוי ווי א זעג, און ממילא איז פסול צו שעכטן, ס'נישט קיין חילוק וועלכע סארט פגימות. ושאין בה אלא פגימה אחת, טאמער ס'האט נאר איין קריץ איז דא א חילוק. אוגרת, פסולה. טאמער ס'איז די סארט אוגרת פראבלעם איז עס פסול, מסוכסכת איז עס כשרה. פרעגט די גמרא וואס יאסי האט געפרעגט, היכי דמי אוגרת, היכי דמי מסוכסכת, זאגסט מיך דא French words, כ'האב נישט קיין אהנונג וואס דאס איז. אמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט, אוגרת, דאס איז א זאך וואס האט משתי רוחות, ס'האט צוויי קריצן, so לאמיר picture ן די, דאס איז די pen איז די מעסער, so ס'האט איין קריץ דא און איין קריץ דא, ביידע אויף די זעלבע level אבער איין קריץ פון די זייט איין קריץ פון די זייט, און מסוכסכת איז מרוח אחת, so ווען ס'האט א פגם און דו האסט די צוויי שפיצן אויף די צוויי עקן פון די מעסער, אזוי ווי צוויי בערגעלעך וואס קומען ארויס און ס'דא א טאל אינצווישן, דאס הייסט אוגרת, מלשון אוגר בקיץ, מ'גייט עס איינזאמלען, ס'נעמט אריין די פלייש צווישן די צוויי קריצן, און ס'קען נישט ארויסגיין אן זיך רייסן. מסוכסכת, דאס איז מרוח אחת א קריץ נאר פון איין זייט, in other words, ס'האט איין שפיץ, so די מ'רעדט ווייטער פון די גלאטע זייט, ס'האט א קריץ, but אנשטאט ס'זאל צוריק ארויפגיין אזוי ווי א V, it like evens out, ס'גייט אזוי ווי א slope אויף צוריק ארויף, היות די פלייש קומט ארויס אן עס צו רייסן נאכאמאל, גייט די גמרא שוין ארום רעדן מער פארוואס ס'זאל זיין אנדערש, מסוכסכת ס'האט א איין point מרוח אחת. פרעגט די גמרא מאי שנא מרוח משתי רוחות, פארוואס זאגסטו ביי צוויי קריצן איז עס פסול, דמורשא קמא, די ערשטע קריץ גייט דורך לעכערן די skin, מחליש, ס'גייט דורך לעכערן די skin און די פלייש, און נאכדעם ס'גייט צוגלייטן די וועג פאר די צווייטע קריץ, ומורשא בתרא בזה, די צווייטע גייט דורך רייסן די סימן. קריץ number one איז gonna give you access צו די סימן, קריץ number two גייט דורך רייסן די סימן, ס'גייט פסל'ען די פלייש. מרוח אחת, ווען ס'איז נאר דא איין קריץ, נמי זאל עס אויך זיין פסול, זאל עס אויך פסל'ען די מעסער, ווייל חרפא דסכינא, די שארפע part פון די מעסער, איז giving מחליש גייט אויפמאכן די פלייש אין די עור, it's gonna give you access. מורשא בזה, די עוקץ גייט צורייסן די סימן. פארוואס זאגט די ברייתא ווען דו האסט איין קריץ איז עס נישט קיין פראבלעם, לכאורה דו מאכסט עס אויף מיט די smooth part פון די מעסער, דו צורייסט די סימנים מיט די שפיציגע part פון די מעסער, אויב אזוי וואלט עס ווייטער געדארפט זיין פסול. זאגט די גמרא ווען די משנה ווען די ברייתא זאגט אז פגימה אחת מסוכסכת פסל'ט נישט, דקאים ארישא דסכינא, ס'איז ממש ביי די שפיץ פון די מעסער, אויף אזא פאל ווען ער הייבט אן שניידן, ער פירט די מעסער פון די שפיץ towards די handle, right, ער שלעפט עס צו זיך, די ערשטע זאך וואס ער, וואס גייט זיין די ערשטע זאך וואס גייט touch ן די בהמה, די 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 קריץ איז ביי די עק פון די מעסער, so ער ברענגט די מעסער צו זיך, די first thing that's hitting די בהמה איז די קריץ, so דאס רייסט אויף די skin but ס'האט נאכנישט גע touch ט די סימנים, ווען ער פירט עס ווייטער גייט די מעסער שניידן קומט אויס ס'וועט זיין כשר ווייל די מעסער האט געשניטן די סימנים, in other words ס'האט די שפיץ פון איין זייט און פון די צווייטע זייט איז עס אינגאנצן smooth. Sorry, איך בין דא פארפארן. די פגם איז ביי די סוף פון די מעשה, פון די מעסער, ער לייגט עס אויפן אויף די האלז פון די בהמה. so די ערשטע ווען ער הייבט אן צו push ן די מעסער, ער נעמט ער פירט עס אוועק, די ערשטע זאך that hits איז די פגם פון די מעסער, that tears the skin, און נאכדעם די מעסער פארט ווייטער, it שניידט עס די סימנים אזוי ווי ס'דארף צו זיין. but טאמער איז די פגם אינמיטן פון די מעסער, so די cutting, די access, קומט פון די blade, די רייסן די סימנים, אפילו ס'איז נאר איין קריץ, גייט זיין דורך די קריץ, אויב אזוי וועט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא סוף סוף, bottom line ווען דו פירסט די מעסער דארט מרישא לסופא, מחלישא גייט עס אויפרייסן די פלייש, כי אתא ווען ס'גייט קומען די סימן, בזה גייט עס צורייסן די סימן, ס'גייט אויב אזוי וואלט עס ווייטער געדארפט זיין אסור. ס'הייסט אזוי, ווייל בדרך כלל וויאזוי שעכט מען? two motions, הין און צוריק. זאגט גמרא bottom line, אפילו ס'גייט זיין נישט, דו גייסט gain ען access מיט די smooth part, אבער למעשה ווען דו גייסט עס צוריק ברענגען, גייסטו ענדיגן די סימנים מיט די שפיץ, וואלט עס געדארפט זיין אסור. זאגט די גמרא כגון שהוליך ולא הביא, ניין ס'איז געווען אזוי גרויס אז ער האט עס געפירט אזוי לאנג, ס'האט נישט געדארפט צוריק ברענגען, קומט אויס כדי די סכין זאל זיין כשר מיט איין שפיץ מסוכסכת דארף זיין צוויי תנאים, number one ס'זאל זיין ממש ביים סוף, number two ס'זאל זיין אזוי גרויס אז מ'דארף עס נישט צוריק ברענגען צוויי motions נאר מ'זאל עס קענען פירן אויף איינמאל. אמר רבא, שלש מידות בסכין, ס'דא דריי הלכות, דריי אנדערע הלכות ביי דינים פון א מעסער. number one אוגרת, ווען ס'האט צוויי שפיצן, לא ישחוט זאל ער נישט שעכטן דערמיט, ואם שחט טאמער האט ער נישט געפאלגט, שחיטתו פסולה. צוויי קריצן איז עס זיכער אסור. מסוכסכת, ס'איז נאר דא איין שפיץ און די rest פון עס איז smooth, לא ישחוט בה לכתחילה, ואם שחט בה שחיטתו כשרה בדיעבד וועט עס זיין כשר, אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער, אז ס'זאל זיין שפיץ פון די מעסער, plus ס'זאל זיין א גרויסע מעסער. עולה ויורד בסכין, און ס'האט נישט קיין blades, in other words, ס'האט אזוי ווי א slight U, ס'שניידט אריין אביסל אבער נישט מיט קיין points, ס'גייט ארויף און אראפ. פון איין זייט צום צווייטן, אויב ס'נישטא קיין עוקצין, שוחט בה לכתחילה קען מען עס טון לכתחילה ווייל למעשה די מעסער שניידט, וואס גייט מיך אן אז ס'איז נישט straight, אז לאנג ווי ס'נישטא קיין קריצן איז נישט קיין פראבלעם. אמר ליה רב הונא בריה דרב נחמיה לרב אשי, אמרת לן משמיה דרבא, סאו לאמיר מדייק זיין, רב הונא בריה דרב נחמיה האט געזאגט צו רב אשי, אמרת לן דו רב אשי האסט מיר געזאגט משמיה דרבא אז א מעסער וואס האט א פגימה מסוכסכת איז פסולה טאר מען נישט שעכטן לגמרי אפילו בדיעבד, אבער והא אמר רבא איך האב דיך ווייזן אז רבא האט געזאגט מסוכסכת כשרה, סאו לכאורה האסטו א סתירה פון רבא וואס דו אליינס האט געזאגט. סאו רשי זאגט דא א יסוד אין שס, ווען ס'שטייט משמיה דשמואל, משמיה דרבא, אזוי ווי דא, אדער משום פלוני, משום רבא, מיינט עס אז ער האט עס נישט געהערט first hand, ער האט עס נישט געהערט פון אים אליינס. פארוואס? To prove it, ווייל רב אשי, די גמרא זאגט רב אשי איז געבוירן געווארן די טאג וואס רבא איז נפטר געווארן, וזרח השמש ובא השמש. היות רב אשי זאגט דא בשם רבא, מוז זיין אז ס'איז נישט געווען directly, זאגט די גמרא, זאגט רשי אז דאס איז א proof אז ווען ס'שטייט משמיה אדער משום מיינט עס אז עס איז נישט געהערט directly. אויב איז לכאורה א מסתירה, איז עס מותר אדער נישט, זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה. כאן דא ווי רבא האט גע'פסל'ט די שיטה רעדט זיך שהולך והביא האט עס געטון אין צוויי motions, כאן דא דארט ווי שטייט אז די שיטה איז כשר כשהולך ולא הביא איז געווען א גרויסע מעסער האט עס נישט געדארפט צוריק ברענגען פארדעם איז עס כשר, תוספות לייגט צו, עס קען זיין די זעלבע זאך מיט די צווייטע תנאי, דא רעדט זיך אז די קריץ איז געווען ביי די עק פון די מעסער, אויב אזוי איז עס כשר, טאמער עס איז געווען אינמיטן העט עס זיין פסול. אמר ליה רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי, דמיא לסתא, טאמער די מעסער איז similar צו די האר פון די שיבולת, think about a wheat stalk, יא ס'איז דא די שטעקעלע, ס'איז דא די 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 זעט אויס אזוי ווי די געפלאכטענע חלה, און נאכדעם א bunch פון הארעלעך פון אלע זייטן, so ס'איז ס'האט נישט קיין קריצן, אבער ס'איז נישט גלאט, ס'איז אביסל שטומפיג, it doesn't go smooth, מאי וואס איז די הלכה, איז מותר צו שעכטן מיט דעם אדער נישט? אמר ליה האט ער געזאגט מאן יהיב לן מבשריה ואכלינן ברענג מיך אהער פון די פלייש, ס'איז גלאט כשר כ'האב נישט קיין שום פראבלעם. אבער anybody ווייסט וואס מיינט חסידישע שחיטה? מ'זעט אסאך מאל advertised חסידישע שחיטה, וואס מיינט עס? so עס מיינט נישט אז מען טובל'ט די בהמה אדער מען טוט אן א גארטל פאר די בהמה, יא that's not what we're talking about, וואס זאגסטו שלמה? so ניין, so אין די צייטן פון די רבי ר' בער פון מעזריטש האבן די חסידים איינגעפירט ס'זאל זיין די סכין זאל זיין מלוטשים, מלוטשים מיינט זייער זייער דין, ביז דאמאלס איז די מעסער געווען א מער אין א דיקליכע form, און דאמאלס איז געווארן מער advanced די methods פון deal ן מיט אייזן, מ'האט עס געקענט מאכן זייער זייער דין, אבער וואס קומט צו פראבלעמען מיט א זייער דינע מעסער, ס'איז אסאך מער delicate, so ס'קען אסאך מער שאלות, ס'ווערט קאליע סאך סאך שנעלער, so די רוב רוב שוחטים האבן עס נישט געוואלט נוצן. מ'האט געזאגט דאס איז געווען א טעסט, מ'האט געקענט זען טאמער איינער איז געכאפט געווארן ביי די חסידים, האט מען געזאגט לאמיר זען דיין מעסער, מ'האט געקענט זען טאמער ס'איז א דינע מעסער האט מען געוואוסט אז ער איז פארכאפט געווארן. דאס איז חסידישע שיטה, אבער היינטיגע צייטן basically אלע אלע חרדישע שוחטים נוצן נאר סכינים מלוטשים, די גאר דינע מעסערס, מ'נוצט נישט עפעס אנדערש. וואס? באלד זען פראבלעמען וואס קען זיין, שוין זען. so אמר רב חסדא, מנין לבדיקת סכין? פון אונזערע. מנין לבדיקת סכין? וויאזוי ווייסט מען דארף check ן די מעסער פארן שעכטן מן התורה? שנאמר שטייט אין פסוק, שאול המלך האט דאך געזאגט פאר כלל ישראל, ושחטתם בזה ואכלתם, so it sounds אזוי ווי שאול האט גע point אויף עפעס, בזה, אזוי, ער האט זיי געוויזן אז מען דארף check ן די מעסער א בדיקה פארדעם, פארדעם האט שאול געזאגט ס'דארף זיין דווקא א גע check טע מעסער ס'זאל נישט האבן קיין פגימות. פרעגט גמרא פשיטא, כיוון דכי נקב טאמער האט עס יא א לאך און ס'גייט דורכלעכערן די ושט, טריפה איז א טריפה, איז בעי בדיקה, אוודאי דארף עס האבן א בדיקה, וואס איז די חידוש, שאול האט מגלה געווען ס'דארף האבן א בדיקה אוודאי, טאמער ס'האט נישט קיין בדיקה און ס'האט ציינער גייט עס זיין א טריפה, זאגט די גמרא ניין, די חידוש איז נישט אז די שוחט זאל check ן, נאר לחכם קאמרינן, אז מ'דארף ווייזן די מעסער פאר א רב, די רב פון די שטאט זאל ווייזן די מעסער, נישט גענוג אז דער בקי דער שוחט זאל אליינס check ן. פרעגט די גמרא והאמר רבי יוחנן, לא אמרו להראות סכין לחכם, דאס אז מ'דארף ווייזן די מעסער פאר די חכם אלא מפני כבודו של חכם, לויט רב חסדא איז ממש א דאורייתא, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, אויב אזוי איז דא sound אז ס'איז נישט געווען, ס'איז סתם געווען אזוי ווי א כבוד זאך, זאגט מען ביסט גערעכט, מדרבנן, ס'איז טאקע אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט ס'נאר א דרבנן'דיגע הלכה, אקרא אסמכתא בעלמא איז מ'האט געפונען א מקור דערצו אבער נישט אז ס'איז א דאורייתא'דיגע הלכה, דאס איז נישט די מקור דערפון, אסמכתא מ'האט געפונען א רמז דערצו. וויאזוי האט מען גע test ט א מעסער? במערבא אין ארץ ישראל, בדקו לה האט מען עס גע check ט בשמשא אין די זון. so פשוט לערנט מען אז מ'האט אויפגעהויבן די מעסער צו די זון האט מען געקענט בעסער זעהן טאמער ס'דא א דקות'דיגע חריץ. רש"י לערנט די צווייטע פשט אז די nature איז אז די shadow enlarge, right? און אלס קינד ווען מ'וואקט אין די גאס step ט מען אויף זיך אליינס, יא ווען ס'איז זייער זייער גרויס די מענטש ווערט סאך גרעסער, so היות די האלטסט די מעסער אין די שאטן זעהסטו די מעסער אין א large format קענסטו זעהן סאך בעסער, it's highlighted, ס'איז projected, קענסטו זעהן טאמער ס'דא א קריץ. מנהרדעא בדקו לה במיא האט מען עס גע check ט אין וואסער, so think about ווען די פילסט אן דיין בעכער מיט וויין, קענסטו גיין above די limit, right? פארוואס? ווייל די, ס'דא אזוי ווי א coating, א דינע coating צו fluid, וואס דיקער ס'איז, איז די coating דיקער. so טאמער ס'איז דא א פגם גייט מען עס קענען זען בשעת דו שניידסט דארטן דורך. אנדערע זאגן אז מען לייגט עס אריין אין ווען עס שניידט די וואסער גייט זיין, טאמער ס'גייט זיין א ציינדל, טאמער ס'וועט זיין א חריץ, עט זיין אזוי ווי א ripple effect, עט ווערן wavy, right? ווייל יעדע bump שאקלט די וואסער אנדערש אז קענען זען. אנדערע זאגן ניין, מען גיסט ארויף א טראפ פון וואסער, טאמער ס'נישטא קיין חריץ גייט עס אראפ flow ען straight אין א straight line to the bottom. טאמער ס'דא א חריץ עט עס ארומפארן עס צו וויסן ווי צו check ן. רב ששת בדק לה בריש לישנא האט געטשעקט אויפן שפיץ פון די צונג. יא האט געטשעקט טאמער ס'דא א יא. רב אחא בר יעקב בדק לה בחוט השערה ער האט גענומען א האר און געזען טאמער ס'ווערט נישט stuck אזוי האט ער עס געטשעקט. בסירא אמרי בישרא אכלה, פלייש, וואס גייסטו נוצן די מעסער? מ'גייט דא עסן פלייש. איז בישרא לבדוק זאל מען עס טשעקן אויף פלייש as well. so מ'זאל עס נוצן אדער אויף א פינגער אדער אויפן צונג ווייל מ'גייט דאך שניידן די סימנים ס'איז פון פלייש און דארף מען עס נוצן אויף פלייש צו טשעקן צו verify ען טאמער ס'איז גוט אדער נישט. טאמער גייסט טשעקן אויף עפעס וואס איז הארטער איז מעגליך אז ס'וועט אדורך גיין ס'גייט נישט ווערן stuck. די מעסער איז not gonna be fine, דער קליינער פגם גייט נישט מאכן קיין פראבלעם. טאמער עס נוצן עפעס וואס איז זייער ווייך, אויב אזוי עט א ס'וועט נישט רייסן די סימן גייט עס ווערן stuck אפילו א קליינע פגם וואס איז נישט גענוג צו פסל'ן ממילא זאל מען עס טון דווקא אויף פלייש אדער אויפן צונג אדער אויף א פינגער. כהיום האט מען שוין געסטאפט אינגאנצן פון טשעקן אויפן צונג א חשש סכנה, געווענליך איז דער חזן דער בעל תפילה אויכעט און דער בעל קורא ממילא טשעפע נישט די צונג, don't risk your tongue for it. אבער ס'דא וואס זאגן א מליצה, ס'איז די ערשטע זאך וואס דארף זיין ביי א שוחט איז, ס'ווערט גערעכנט אויפן list מ'זאל זיין א ירא שמים. ס'איז די ערשטע אויף די list ווען מ'גייט זוכן א שוחט זאל זיין די ירא שמים. so נאר דא האט מען געטשעקט במיא, טאמער האט זיך גע'טובל'ט אין וואסער, טאמער גייט אין מקווה. רב ששת האט געטשעקט בריש לישנא, וויאזוי איז זיין צונג, וויאזוי איז זיין מויל, וויאזוי איז זיין לשון הרע, וויאזוי איז זיין לשון, נוצט ער foul language צו נישט. רב הונא בר אחא, רב אחא בר יעקב האט געטשעקט בשערא, טאמער מ'איז געגאנגען אין שטוב מיט די האר אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אבער דער קארמיסער רב רב מענדלסאן האט אמאל געזאגט אויף א voting day אין ארץ ישראל ווען מ'איז געגאנגען צו די בחירות האט ער געזאגט פאר איינער גיי check נאך די שוחט טאמער ער גייט vote ן און טאמער גייט ער vote ן וועל איך אים מעביר זיין פון די פון די פון די פון די שחיטה. האט יענער געפרעגט איך פארשטיי נישט, דער רבי איז דאך א גערער חסיד, דער רב מענדלסאן איז געווען א גערער חסיד, איר גייט דאך אליינס צו די בחירות, אז ס'איז נישט קלאר if he pulled the lever אדער נישט, אויב ער האט געסיינט די צעטל, ער ווייסט איז געגאנגען צו די בחירות, טאמער ער האט געוואוט אליינס איז נישט קלאר. האט ער געזאגט יא, דער חסיד דער שוחט אבער איז א סאטמארער חסיד, און אויב גייט ער וואוטן against זיין רבי, דאס איז שוין א פראבלעם, דער וואס זיין רבי זאגט זאל וואוטן איז נישט קיין פראבלעם, אבער דער וואס גייט against זיין רבי, דאס איז שוין א reason מעביר צו זיין. סאטמאר רב אליינס האט מען געפרעגט טאמער מ'מעג קויפן ספר תורות תפילין און מזוזות פון א סופר אין ארץ ישראל וואס גייט צו די בחירות, האט ער געזאגט אויב ער גייט ווייל זיין רבי הייסט גיין, נישט קיין שום פראבלעם, דער סאטמאר רב אליינס. אויב איז גייסט ווייל דיין רבי האט דיך געהייסן גיין, איז נישט קיין שום פראבלעם. טאמער גייט ווייל ער האט פארשטאנען אז ס'איז okay, that's a problem, פון דעם זאלסטו נישט קויפן קיין סתם. אמר רב פפא, צריכה בדיקה אבישרא ואתפרא, מ'דארף טשעקן אויף די פלייש פון די פינגער און אויף די נעגל, ואתלתא ריחתא, מ'זאל טשעקן די מעסער פון אלע דריי זייטן, דאס הייסט די bottom פון די blade, און די צוויי זייטן פון די blade. די צוויי זייטן מיינט on די right side און left side on די main blade די center blade זאל מען טשעקן, plus די צוויי זייטן. אמר רב הונא לרב אשי אמר לן רב סמא בריה דרב משרשיא משמך אין דיין נאמען, דאמרת לה משמיה דרבא דו האסט געזאגט נאמען פון רבא דא זאגט עס רשי אז עס קומט אויס אז רב אשי און רבא זענען דאך נישט געווען אין די זעלבע דור מוז זיין אז משמיה מיינט third person. אצריכא בדיקה אבישרא ואתפרא דארף טשעקן די פלייש אויף די מעסער אויף פלייש און אויף די נעגל, ואתלתא ריחתא אויף די דריי זייטן. אמר ליה האט ער געזאגט, האט רב אשי געזאגט צו רב הונא, אבישרא ואתפרא אז מ'דארף טשעקן אויף פלייש און אויף די נעגל אמרי דאס האב איך טאקע געזאגט. ואתלתא ריחתא לא אמרי אבער די דריי זייטן דאס האב איך נישט געזאגט. איכא דאמרי די correction was slightly different. אבישרא ואתפרא ואתלתא ריחתא די דריי הלכות אויף די פינגער, אויף די נעגל, אויף די פלייש און אויף די דריי זייטן אמרי האב איך טאקע געזאגט. משמיה דרבא לא אמרי אבער איך האב עס נישט געזאגט נאמען פון רבא אדער אליינס אדער פון א צווייטן אבער נישט אין רבא'ס נאמען. רב הונא ורב אחא בריה דרבא, הוו יתבי קמיה דרב אשי זענען געזעצן פאר רב אשי, אייתי סכינא לקמיה דרב אשי לבדוק האט מען אים געברענגט א מעסער זאל עס טשעקן, אמר ליה האט רב אשי געזאגט צו לרב אחא בריה דרבא, בדקיה טשעק דו עס, בדקה האט עס געטשעקט אתפרא אויף די נעגל ואבישרא און אויף פלייש ואתלתא ריחתא, אמר ליה האט ער געזאגט יישר האסט גוט געטון, וכן אמר רב כהנא אזוי דארף מען טשעקן אלע דריי זאכן, די נעגל, די פלייש און אויף די דריי זייטן. רב יימא אמר אתפרא ואבישרא צריכא, אויף די נעגל און אויף די פלייש דארף מען טאקע טשעקן, אתלתא ריחתא לא צריכא אויף די דריי זייטן דארף מען עס נישט טשעקן, so אפילו אויב ס'דא א פגם אויף די זייט וועט די שחיטה נישט ווערן א פראבלעם, פארוואס? ווייל די ערשטע second דו שניידסט דורך די סימנים, דורך די דורך די blade פון די bottom ווערט עס שוין ברייטער, ממילא you're not gonna hit on the sides איז די זייט נישט נוגע. און ער ברענגט א ראיה, אז אונז האבן שוין געלערנט אויבן, מי לא אמר רב זירא אמר שמואל, האט נישט רב זירא געזאגט נאמען פון שמואל, ליבון סכין אז מען האט אויסגעגליט א מעסער, מען האט עס געמאכט אזוי הייס ס'איז געווארן רויט, so it's boiling hot now, ושחט בה, און ער האט געשחט'ן מיט שחיטתו כשרה, פארוואס? איי אפשר ווערט פארברענט די סימנים, שחידודא ווייל די שארפקייט פון די מעסער, קודם לליבונה גייט דורכשניידן די סימנים פאר ס'גייט פארברענען. וקשיא לן, לכאורה שווער, איז שווער געווען א קשיא, והא איכא צדדין ס'איז דא די זייטן פון די סימנים וואס גייען ווערן פארברענט פאר מ'גייט ענדיגן די שחיטה, ואמרינן האט מען געענטפערט, בית השחיטה מירווח רווח, די second you slice it מיט די bottom פון די blade, ברייטערט זיך עס אויס. הכא נמי, אזוי אויך דא בעת השחיטה מרווח רווח און במילא you're not gonna have a issue מיט די סימנים ווייל ס'גייט שוין זיין דערווארטעט עט עס נישט ווערן פארברענט פון די מעסער. ביי די הכנה צו מתן תורה האט דער אייבערשטער געזאגט צו משה רבינו, ווארן אן כלל ישראל הגבל את ההר, מאכטס א border, מאכטס א gate, מען זאל נישט קומען נענטער ווי ס'דארף צו זיין. דער שם משמואל ברענגט פון זיין טאטע דער הייליגער אבני נזר, לכאורה אלע פעלקער ווען מען האט זיי גע offer ט די תורה האבן זיי געברענגט זייער זאך וואס זיי זענען די שוואכסטע מיט, יא לא תנאף, לא תגנוב, מען זאל נישט הרג'נען, אלע זאכן, מען האט זיי געברענגט א זאך וואס איז special שווער פאר זיי, און פאר דעם האבן זיי אפגעזאגט. מען קומט צו כלל ישראל זעט מען נישט אין ערגעץ מען האט זיי געגעבן עפעס א זאך, א זאך וואס איז שווער פאר זיי, פארוואס האט מען זיי נישט געגעבן קיין טעסט זיי זאלן האבן א tendency אפצוזאגן? זאגט דער אבני נזר ס'איז יא געווען, וואס איז געווען די טעסט? די מצוה פון הגבלה. כלל ישראל, even though זיי האבן געהאט אזא השתוקקות, אזא מען האט אזוי שטארק געוואלט ווערן נאנט צום אייבערשטן, מען האט געהאט אזא שטארקע הרגש, זיי האבן געוואלט מקיים זיין די מצוות, איז די עבודה געווען control yourself, די אייבערשטער דערווארטעט דיך, די אייבערשטער זאגט איך בין נישט ready פאר דיך, נישט יעצט, נאכנישט, ער פילט נישט די נאנטקייט צום אייבערשטן, אבער מיט דעם אלעם זאל מען ווייטער וועלן מקיים זיין די רצון השם, און כלל ישראל איז טאקע בייגעשטאנען נסיון, מען האט מקבל געווען די תורה even though ס'איז געווען guidelines, even though ס'איז געווען restrictions, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.